Tiakä Jubɛ kä tiakä South Sudan. Bia ga̱a̱c bay wä mɛrɛ a Santino den wälä yɛ kɔn a gɔaa kä SPLA gɔaa kɛ kɔn a bakɔ yɛ gaŋ kä ŋu kä ŋu kuayɛ nomu kä kɛn la̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r piny ni mä ba lɛl. Min jiön yɛ nɔ ŋu. Pan kɛnɛ panɛ jɛ ca dee mi di̱i̱t ca dee kɛ juɔkɛ dan ca dee mi di̱i̱t ca dee ca wä cɛ juɔ mi dan dee di̱i̱t dee kɛ kä bar kɛ dhɛl cɛ juɔ ca wä kueŋ kä kui̱ mi wee kui̱ mandar ni mi wee lu mi wee kui̱ New Site kui̱ mi ca thieŋ kɛ dec ɛn duɔ̱p mi cɛ juɔ dee mi di̱i̱t ca nööŋ kä bar kɛ dhɛl. Mëë ca nyɔk nööŋ cuɔ tha̱a̱n ɛ bɛ go̱l ɛ dhɔr kiɛɛr cuɔ tha̱a̱n ɛ go̱l ni rɔɔdiɛn ja̱a̱ŋ cuɔ kɛ juɔp bi̱i̱nä kiɛn nyɔk wuɔc. Cu tini kɛn kɛ mɛy. Te tekɛ rɛy dhɔaar la bä cärɛ kɛ muathinä kä kɛ dicnä. Tekɛ rɛy dhɔaar la bä kɛ muathinä ja̱a̱nä kä kɛ dicnä ja̱a̱nä. So ɛnɔnɔ ɛ kɛl mɛ lɛ rɔɔdɛ ɛn täädi mɛ. Ca mëëdan mëë go̱r kɔ ba nanä cuɔ dee nööŋ kä luuri cuɔ nööŋ kä bɛ bɛ yiɛc ni piny kä bɛ bɛ guey ni dho̱o̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn täädi pany kɛn ɛ go̱rä guɛl kɛ jɛ kɛn ɛn thar kal yun nan. Wɛl jɛ kɛn guɛ jɛ kɛn dɔp kɛn a kɛn kɛ wä thar kal yunumith dee duay mac jɛ di kɛn kä dee wä but ci ŋut tuɔɔk. Bia ku ŋa̱c ɛ wä duɔɔrɛ jiɛkɛ bä kulɛ ben kä kɛn ni ti kɔn warning kualɛ ben kä yɛ thi̱n. Bia ŋa̱c ɛ duɔɔrɛ jiɛkɛ kä Jubɛ yɛn kɔn te kä Jubɛ bia kulɛ ŋuɔ̱c ɛn pikɛ wä jiɛkɛ ma kɔn in te raar ni nɛ ɛ wä jiɛkɛ. In bäth ni diaal ca kɛ gä cikɛ jiɛn. Embassy ni diaal ca kɛ gä cikɛ jiɛn. Ɛn embassy ni ti kɔn kuɛ̈l guic ni kɛ dee yɛ kulɛ guic yɛ kɛn. Embassy ni dee guic yɛ kɛn cikɛ jiɛn. Ɛn embassy ni diaal mɛnɛ America mɛ bäkɛ kuën yɛ tɔ̱ di pany. Embassy ni diaal cikɛ jiɛn. Bä kuën yɛ ti kɔn embassy na bä ŋuan ti kɔn ni cɛ jiɛ ti ca embassy na bä ŋuan ti ca jiɛ kä ŋän tɔ̱ di pany including duŋ America mɛ. Embassy bi ta̱a̱ dɛ dhɔr in cɔal Paris lap kulɛ min kulɛ dhɔr in cɔal nɛ kɔnɛ Germany. A diɛ Paris lap dhɔr in cɔal nɛ kɔnɛ French. French cɛ embassy dɛ cɛ gä totally completely cɛ woc cɛ naŋ na Kampala. London lap kulɛ London min kulɛ England min kulɛ England kuan lɛ ŋa̱c mëë ku kɔn lɛ moc thiee maar England di nan cɛ embassy dɛ cɛ gä cɛ naŋ nɛ Kenya kɛ cɛ tha̱a̱n naŋ Uganda cɛ tha̱a̱n naŋ rol bucnä. Embassy duŋ Rome ca gä ca wuc ca naŋ Uganda. Embassy duŋ Norway, Norway ca nyɔk ɛ gä ca naŋ Uganda. Embassy duŋ Turkey, a lap Turkey mi kual lɛ ŋa̱c lap Turk mi kual cɔl kɔn Turk mëëdan. Cɔl nɛ kɔn Turk mi kual a jiök raan ŋa ɣä ji̱n Turk ɛ Turkey. Mëë kääp kɔn mëëdan mëë ci kɔn kɔn thiee maar ɛ Turkey. Ɛn Turk puɔ̱nydɛ ɛn Turkey cɛ jiɛɛn cɛ embassy dɛ cɛ gä cɛ naŋ Uganda. Ci Nairobi cɛ embassy dɛ cɛ gä bä kä South Sudan lap ji̱ Nairobi lap Kenya nä ca embassy diɛn bä ca lɛnɛ gä. Cikɛ ti thi̱n ɛn täri mɛ gɔaa. Amanɛ Nigeria. Amanɛ ji̱ Uganda tekɛ kɛ ɣöö ba embassy diɛn ba gä soon. Kä ba embassy South Sudan bä ba nyɔk gä kɛn soon. Ti diaal a kuën yɛ ti mɛ ji̱ kä kɛn cop cikɛ cop lakin wä lɛl kɛ kɛ piny. Cakɛ go̱o̱rä ba kɛ lat kɛ nhial kuakɛ lɛ la̱t ni kɛ yɛ cakɛ ga̱ ɛn embassy na kä South Sudan. Ci na diaal cikɛ jiɛɛn. Ɛn nɛy ti kɔn ci lɛ jiɛɛn kɛ piny bä ti ca diɛn kual ti ci wä ka̱dun yɛ lat akɔdun a gä bä ci jiɛɛn bä. Kɛn South Sudan ci jiɛɛn ɛ nɛy tɔ. So mi kualɛ kuënɛ jɛ yɛ mi ci embassy ni diaal jiɛɛn kä ca kɔ lat kɛn mi dan ni South Sudan ni bɛ tekɛ another genocide. Ca lat mani America mɛ jiɛɛn mani Australia ma Canada kɛn South Sudan bɛ tekɛ another genocide ma bi tuɔɔk. Bi naarä nyɔk kɛ näk thi̱n kɛ näk mi di̱i̱t ma bi tuɔɔk. Ma ba tha̱a̱ŋ nath ba kɛ nyɔk kɛ näk kɛ näk mi di̱i̱t ma ba kɛ näk ni wi̱caarä. Bɛ tuɔɔk ɛnɔnɔ. So tha̱a̱ŋ nath kɔn te ni̱n la wa ga̱a̱c ciëëni ta̱a̱ te na gat ɣöö mac nä na kun puɔ̱ny nä na ko̱o̱r ruaar kɔ la wa ga̱a̱c ciëëni. A kɛn ɛ gɔaa ɛn dhɔr ɛ pɛny guɛc guɛc jɛ kɛn kɛ ɣöö kɛn tekɛ kɛ ɣöö raar nyoŋ kä pi̱w nyuur ɛ dueel. Kuɛc jɛ kɛn lɛ rɔɔdɛ piny thɔŋ ɛmɛ kä ja̱a̱ŋ kä mi lɛ rɔɔdɛ raar luŋ ca nɛn ɛ kɛn. Ba bi jiɔni gaat ti nyin tiɛn ɛ cuɔr ɛ wä kɛ lɛt nɛr kɛ ji̱ media ɛ kac. Da̱kɛ dhɔr ɛ kɛn ji̱ media ni di jiɛ. Kua gal ɛ pal wä ba gaat kulɛ näk ɛ ruun kɛ ɣöö kɛn dual ɛ bi li̱w kɛ rɔɔdiɛn. Go̱o̱rkɛ ɣöö ba gaat ba kɛ näk ɛ kɛn muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ thäm. Go̱o̱rkɛ ɣöö ba gaat kulɛ näk ɛ kɛn kɛ ɣöö ja̱ŋ la wee kɔn go̱o̱rɛ ŋuan la wee kɔn näk ɛ ŋuanä. Ɛn di̱t ti cɛ ti la wee kɛ ŋuɔ̱r kɛl kɛɛl bɛ kɛ lɛ päl bɛ tɛm in cɛ kɛ bi näk kɛ ɣöö bɛ kulɛ threat kɛ ŋuanä. Bɛ kɔ kɔn näk ɛ ŋuanä. Ɛnɔnɔ Cɛ tuɔɔk ɛn ɛ ruac kɔn ɛ ci embassy ni diaal cikɛ jiɛɛn kä embassy ni mi kɛ jiɛɛn riɛk ɔ thi̱n. Kɛnɛ dee i̱ di̱i̱t ɛ ca nööŋ kä Bahr el Ghazal. Dee i̱ mi di̱i̱t ca nööŋ kä Bahr el Ghazal ca kueŋ pee mandar ɛ na mɔ. Ɛ pee jay yiroli pee jay ŋu mi ca muc kɛ dee i̱ mi di̱i̱t ɛ kɛn. Cɛ cap ku nyɔɔc cä ben Kiir mi kualɛ jiön yiɛ duɔɔr cɛ bi tekɛ ni̱n kä duɔɔr cɛ bi tekɛ päth. Ben jiön yiɛ pay bädäk ɛmɛ bɛ leeth kɛnɛ pay bäŋuan bikɛ leeth, bikɛ leeth, bikɛ leeth, bikɛ bɛy pua̱ny nɛ nath. Cɛ nyɔk kɛ lat ɛn ɣöö nɛnɛ kɛ jɛn cɛ ŋu nyɔk kɛ lel ɛn Kiir mi cɛ ku nyɔɔc cäp mi kualɛ jiön yiɛ breaking news bia kɛ bi liŋ kä ciarɛ jɛ. Cɛ diec inan in cɔalɛ kɔn mi dan Tɔr Bor ni mi dala cɔal nɛ kɛ Tɔr Bor ni mi dan ca kɛ bɛ cɔl ɛ Dam Sɛriɛ. Ca kɛ bɛ cɔl Dam Sɛriɛ. Ca kɛ cɔl thuŋ li̱th ni Rapid Forces. Ca kɛ bɛ nööŋ Rapid Forces. Ɛ ba duɔ̱p ba kɛ gaŋ kɛn. Ala bi wä ca tha̱a̱ŋkiɛn naŋ kɛ jɔk ɛmi mi kual lɛr jɛ yɛ ko tha̱a̱ŋkun kuɛ jɛ kɛn. Ca tha̱a̱ŋkiɛn naŋ kɛ jɔk ɛmi ca naŋ ni dup Kɔŋgɔ. Ca tha̱a̱ŋkiɛn naŋ kɛ duɔ̱p ɛmi ca naŋ ni dup Kɔŋgɔ. Ca tha̱a̱ŋkiɛn naŋ ca wä ba̱ny duɔ̱p inan la wä mi ri̱i̱di kɛ jɔk ɛmi ca kuŋ thi̱n Rapid thɔŋ ɛmi. Ca tha̱a̱ŋkiɛn ca nyɔk kɛ naŋ ca naŋ dup mi cɔalɛ ɛ Kaya, duɔ̱p Kaya, duɔ̱p Kaya mi, ca wä nyɔk gäm mɛ wä yiëë ca wä gäm ni jɔw mi kɛn. Ca duɔ̱p Bahr el Ghazal ca nyɔk kɛ no̱ŋ Rapid, ca nyɔk mɔc kɛ Rapid Support bä ca nyɔk kɛ no̱ŋ thi̱n. And then cɛ duɔ̱p yiëë cɛ wee bɛ tha̱a̱ŋkiɛn naŋ thi̱n duɔ̱p la wä buurɛ. Ala bi wä ti kɔn duɔ̱p la wä buurɛ cɛ nyɔk kɛ no̱ŋ bɛ tha̱a̱ŋkiɛn kueŋ thi̱n. So tha̱a̱ŋkiɛn kɛn rɛy Jubɛ. Cɛ kɛ nööŋ ɛ jɛn nɛy ti ba mal bɛ gaŋ. Gaat tɛ ji̱ dɔaar mi cia kɔn liŋ ni wal mi kur ɛ thiec ji̱n kärɔa ji̱ Nuäär mucä kɛ tham, mucä kɛ tham, mucä ŋä kɛ tham mɛ gɔaa yɛn Nuäärä. Cia kɔn liŋ ni wal yɛn Nuäärä mi la buɔt kɛ lar kɛ duɔɔr lar kɛ thuɔɔna. Cia kɔn liŋ ni wal tɛkɛ ji̱ dɔaar ti cuɔ kum bä gaŋ kɛn. Nɛy ti ji̱ dɔaar ti nyieeny kɛ kumɛ Thudan. Dee ma, dee dirɛ, dee election kulɛ bä gaŋ kɛn di ni ji̱n mi lät wi̱cu ki, mi ti kä Jubɛ kä lät wi̱cu. Mi kɛ nɛn ca kɛ nööŋɛ nɛy ti na̱a̱k nath. Ti ŋuɔ̱r kɛ naath kɛn, kɛ na̱k kɛ naath, na̱k kɛ Nuäärä kɛn, ɛ kɛ na̱k kɛ dhɔɔl Nuäärä tëë kɔn tëë na̱k kɛ kä, tëë na̱k kɛ kui̱ mɛ, kui̱ Gaajaak mɛ gat Gaajaak tëë kɔn ɛ mɛr kɛ buay rɔl nyaŋ yɛn bia wä, ɛ bia bä wä cuɔ gaat ɛ ŋuɔ̱r kɛn. Ca naath na̱k kɛ Nuäärä kɛn. Ko nɛy na̱k kɛ Nuäärä lɔ̱ŋ mäni tëë na̱k kɛ naath kä Madani, mäni na̱k kɛ naath ni kɛ la ŋuan ɛ ji̱ Rapid Forces. Ɛn täädi ŋuan ɛ ji̱ Dam Sɛriɛ na̱k kɛ Nuäärä kɛn. Ɛn täädi mi ciɛ bɛ guic. Ɛn ɣöö ɛn Dam Sɛriɛ puɔ̱nydɛ. Näk ɛ Nuäärä without anything. So mi ciɛ bɛ guic ɛn täädi pa̱ny. Ɛn dee tɔ ca ku nööŋ. Kä kɛn tekɛ dɔɔr kɛ ji̱ dɔaar. Cikɛ ni di ca dhɔr käpɛ kɛn, cikɛ ni di tɔ kumɛ. Cɛ dee mi nööŋ kɛn ni jɛ mɔ dee yi̱w ɛn mi ca bi mal bɛ gaŋ. Ɛ mal ɛ derɛ wä gaŋ duɔ̱p nɛ mɔ. Ɛ mal i̱ ŋa̱a̱diɛn mɔ dee bä gaŋ ɛ ji̱ dɔaar te ko̱o̱r kɛ kumɛ diɛn ɔ. Example te di pa̱nydiɛn ɛ wee dee ɣa̱c ɣöö dee naŋ. Dee ɣa̱c ɣöö ba naŋ ro̱l buc nän ɣa̱c ɣöö. Ɛ bɛ jiɛɛn ɛn ɣa̱c ɣöö nan tekɛ kɔn mi kul te dɔɔr. Ɛ bɛ jiɛɛn ɛn ɣa̱c ɣöö. Ɛ bɛ duɔ̱ɔ̱p inan in bä kä Eritrea. Ɛ kɛ ko̱r nan tekɛ, mi tekɛ Tigray. Ɛ bɛ Tigray, ɛ bɛ Eritrea, ɛ bɛ Ethiopia wä gaŋ. Ka ni jɛn ɛ logic. Jɛn, ni jɛn lätdɛ. Ɛn ɣöö dee ni but ɛ jɛn ɛn ɣa̱c ɣöö bɛ jiɛɛn. Kɛ ɣöö ta̱nɛ kɛ border kɛ Ethiopia. Ɛ bɛ jiɛɛn, ɛ bɛ kumɛ wä gaŋ, kumɛ ro̱l buc nä. Ni jɛn dee ŋa̱c, ni jɛn ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n ni kun a rɔ mi thia̱k bɛ jɛ dee la thuɔ̱k. Ni ji̱ ram mi nan ku te kä Jubɛ. Ram mi nan ku te kä Jubɛ, pa̱ny mi ku cieŋ ni Jubɛ. Dee nööŋ ɛ Rapid. Dee wä nööŋ nɛy ti kɔn in cɔal i̱ dee kɛ nööŋ i̱ ba election bä gaŋ kɛn kɛ pay wä rɛw. Nɛy ti ji̱ dɔaar. Ti na̱a̱k nath. Ti na̱k kɛ, na̱k rɔɔdiɛn kä na̱k kɛ ma gaat ma män ŋuɔ̱t kɛ jalap ŋäk kɛn. Ɛ nɛy ɛ tɔ dee kä wä nööŋ dee jiön ɛ nɛy yɛn Nuäärä. Ɛ nhɔakä jɛ kɛ yɛn Junubin ɔ kiɛ nhɔakä jɛ nɛy ti ca kɛ nööŋ. A ba election bä gaŋ. Ma ŋän ji̱n dee rɔm mɛ kɛ lɔc. Wä ni kua̱ lar jɛ dɛl. Yɛn nɛy ti kɔn tiak gaat kɛ Jubɛ. Kä tiakä män kä Jubɛ. Kɛ yɛn män kɔn tiak gaat kä Jubɛ. Nyimaarä nɛnɛ last warning. Kä dämaar nɛnɛ last warning. Kä ma len, kä waydä, kä näärä, kä whatever, te kä Jubɛ maar nɛ yɔ. Kɔn wä diaal maar kɔn. Mi luɔr rɔɔdɛ nyamaar, di̱t gaat ku di̱t kä wuc. Di̱t kä go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa kamɛ ka̱n duɔ̱p ni ga̱a̱ kɛn ji̱ Rapid ɔ ka̱ kɛn ni jiö. Ala thi̱n ni ka̱ ciöt nan thok tëë mi yɔal ɛ Gatluak kɛ Nuäärä kɛ muc Nuäärä wä jiö na̱a̱kɛ. Kamɛ ka̱ ciöt gaat ni thop kɛn ciöt nath ɔ. A gɔaa ni wä nɛnɛ diɛ nɛ jɛ. Diɛ rɛ gaat diɛ rɛ kä in thiaak. Mɛ yak ɛ naŋ cäŋ nuɔ̱ɔ̱rä rɛy cieŋ 40 lia̱a̱ diɛ rɛy cieŋ 40 cuɔ̱c diɛ rɛy cieŋ mɛ a rɛk ni yɛ kɛn. Wä rɛ kä naŋ ni gaat Uganda kɛ naŋ ɛ Kenya bikɛ la wä tekɛ kɛm ciɛ mɔ pi̱th na diaal kä kɛm ni mɔ kuɔn na diaal bikɛ kä kɛm ni Uganda. Kɛnɛ kɛm ni kɛnɛ kɛm ki ŋa̱c jɛ cuc na thi̱n puc. Lakin cuɔ̱c ɛ mi tɛkɛ gua̱p cuɔ̱c cuc na diaal cɛ bi la gaat ku kärɔɔdiɛn kä cɛ bi la ciek ku kärɔa kä cɛ bi la cɔw du kärɔa ni cuc wä ni cuc na diaal kɛɛl. Kɛ naŋ ni kɛ ro̱l buc na ba rɔ lɔ wä gaŋ kɛ bär ba diɔk lɛ na ba kɛl lɛ na bär bi diɔk ti thi̱n. So then wä ba kɛ na gat ku dan dhiec kɛl kä Jubɛ. Mɛ lar yɛ mɛ bia guic cɛrɛ kɛ ruac lɔrä cɛrɛ kɛ wä ruac ni ji̱ media dan ŋä dɛŋ mɛ yɛ la duɔɔr, mark my word, bia wiɛ thi̱n nɛnɛ. Ɛ nɛnɛ ɛ banɛ wiɛ thi̱n nɛnɛ. Yɛn ni ti kɔn te kä Jubɛ ti guɛ yɛ Jubɛ safe. Nɛnɛ ni rɔɔdun wiakä mɛr kɛ yɛ kɛ bɔlɛ kɛn ba bul yɔr kui̱ mi wä kɛ duɔlä kɛ piny ja̱a̱ŋ. No̱o̱ŋ kɛ nɛy ti kɔn ba yɛ ben näk kɛ piny. Yɛn cia wi̱cdun kap nhial ɛ ɣɔɔ Bul mi kuat duth kä thɔwdɛ Bul mi cärɛ mi te na thakiɛn rɛy buɔl ɛ ko̱o̱m Bul mi ca duth. Kä ciɛ nɛn te na kɛ thakiɛn rɛy buɔl. Ma na dun Bul mɔ bi na rɔ yathin kɛ thakiɛn mi thiec thakiɛn bi rɔ mi in thiak. Ɛn ɛ Bul mi ci wä thi̱n mi ciɛ jiɛ duɔth kɛ jɛ kɛ mäc kä thiec ji̱ mac ma ci dee te thi̱n Bul ɔ. Biɛ gɛɛr ɛn Bul ma na Bul cɛ la Bul ji̱ mäc nä. Biɛ gɛɛr ɛn Bul mɔ. Ma ji̱ ram ma pɛl. Mɛ ciɛ nɛn ɛn Bul ɛmɛ duac wä na thi̱n kɛ kɛn duɔth yɛ kɛn ɛn Bul te na dial ɛ kɛn ɛ Bul. Ma kä ji̱n thiec kɛn ma ji̱n Bul bi jiɛn thi̱n ko thiec kɛn. Ci dee te Bul mi thiec kɛn thi̱n. Ɛ bi te thi̱n ɛn Bul ɛmɔ. Ɛ bi te thi̱n ɛn Bul kä thiec kɛn. Kä na dial tekɛ kɛn rɛy buɔl. Ni ji̱ di̱t carä di ni walɛ mi ca i̱ duäc. Ɛ kɛn kɛ kɛn ɛ na di̱t weŋ ɛn duac ŋä baŋ. Di̱t weŋ ɛn yar kɛ ŋä kɛ kɛn. Ɛ kɛ ɣöö ŋäni min a nɛnɛ ɛ mi wa Bul ŋa̱c ni wä Bul thin a kɛn kä ci ran nɛn tin a kɛn rɛy buɔl. So ji̱ la cär la guic ta̱a̱n tekɛ Bul. Bul mi yiëë ji̱ duɔth kɛ ji̱ ale wee cäŋ pal ɛ naath mi a wee aleluya. Kä tɛ nɛy ti te mäc rɛn a bi duɔ̱ŋ lɛ pal piny bi lɛ ka luya ma te rɛy dɛ mäc ɛ cäŋ lar kɛ ji̱ aleluya ci dee wä amin kä dɛ kɛ mäc. Kä ci dee wä amin kä te nak kɛ thakiɛn. Amin. Aleluya bi ji̱ rɔ wee kä wi̱cä mi wiaa kä te nak kɛ mäc kä te nak kɛ thakiɛn rɛy buɔl kä rɛy luaak Kuɔth. Ma luaak Kuɔth mɛ ri jiɛn thi̱n. A luaak Kuɔth ɛmɔ cɛ dee la Kuoth in a pal kɛ mɔ. Di rɔ ri go̱r gua̱a̱. Dee riɛ ŋa̱c nɔn dee cɛ bi la Kuoth ni walɛ nɛnɛ bɛ rɔ wuri ni walɛ luaak ciɛ tään ɛn luaak. Di rɔ ri moc kɛ gua̱a̱ di wä luaak mɛ luaak ji̱ dee thakiɛn ɛmɛ. Ɛ pal kɛ Kuoth kɛ cɛ kiɛn ɛmɛ wa. Ba wun ni ŋuɔ̱th thi̱n. Dee riɛ lɛl cɛ kɛ thuk a luaak bɛ ŋuɛ̈l. Ko Gatluak Pɛŋuɛl ɛ wur in pɛl pɛl. Gatluak mëë ci buɔl yeth ni ŋuan kä thuk, mëë ci buɔl yeth ni ŋuan kä thuk kä go̱r kɛ ɣöö ba käp ɛn Gatluak Pɛŋuɛl kä ci buɔl yeth ni yi ŋuan kä thuk kɔ jɛn pɛlɛ. Kä ci buɔl yeth ni yi ŋuan kä thuk. Ɛ wee garɛ, ɛ thuk mɛ yɛ te buɔl yeth mɛ yi buɔl thar kɛn ni ɛn nɛmɛ garɛ, ɛ thuk garɛ. Ɛ thuk tɛ guɛl guɛl yɛrɛ mɛ ba wun ɛ kap. Ɛ la buɔ cɛ thuk cɛ ŋi̱i̱c. A jɛn a thuk tɛ guɛl guɛl cɛ rɛ ba wuni cäkä. Ka thuk mɛ garɛ bɛ ŋɔa ba wuni cäkä thi̱n garɛ. A Gatluak Pɛŋuɛl ɛnɔ. Ya wee thuk mɛ tɛ guɛl guɛl cɛ rɛ ba wuni cäkä thi̱n a thuk mɛ. Cɛ rɛ thuk mɛ cɛ rɛ ba wuni cäkä thi̱n a thuk mɛ. Ɛ muɔyɛ ŋɛ kɛ tham, muɔyɛ ŋɛ kɛ tham. Cɛ wee thuk mɛ tɛ guɛl guɛl cɛ rɛ ba wuni cäkä. Cɛ rɛ mɛ di wuni kap thi̱n a thuk mɛ. Ɛn thuk mɛ nɛ anɛ mɛ tɛ guɛl guɛl nɛ mɛ. Ɛ cɛ rɛ mɛ di wuni kap thi̱n. Kɛ cɛ rɛ ɛn thuk tɛ guɛl guɛl cɛ ba na cäkä thi̱n. Mëë ca buni kualɛ bi jiɔ ya dhol gum. Cɛ ram nan kuɔm kɛ nyinkiɛn kɛ lia̱a̱kiɛn kɛ lia̱a̱ garɛ jiɔ ji̱n ruac kumɛ kɛ ji̱. La jiök ji̱ kumɛ gum. Lo̱w ciɛ liŋ ruac kumɛ ji̱n kumɛ yɛ liŋ jiök ji̱ kumɛ gum. Jiök ji̱ kumɛ gum ji̱n ciɛ liŋ ji̱n nɛnɛ bul i̱ ciɛ liŋ ji̱n nɛnɛ bul thar kɛ. Ruacdɛ yɛ liŋ jiök ji̱ gum ci kulɛ gum ɛŋu. Ca jiɔ ya dhol gum cɛ wä wä rɛ guɔ̱m kɛ ji̱ kumɛ. Ca jiɔ ya dhol dee ita. Ca wee nɛ ŋän wurɛ mɛ. Lat i̱ yɛ thuk mɛ dee guɛl guɛl yɛ ba wuni cäkä. Cɛ ŋu mi yi tuɔ. Cɛ na jiɔ ŋu mi yi tuɔ. Lat i̱ mi na thuk mɛ dee guɛl guɛl yɛ ba wuni cäkä. Jubɛ tɛ guɛl guɛl. Ji̱ ram mi na ni thiec mac. Cu na bi mam. Pɛli yɛ Gatluak Pɛŋuɛl a ku yɛn Jubɛ mi ca dee, dee ca dee, dee ca dee, dee. Kä mëë dan cɛ kɔn tuɔɔp yɛ ŋa̱c dee mɛ ca dee. Mɛ cɛ tɛ guɛl guɛl ɛn Jubɛ yɛ ram mi ba wuni duac cɛ ram mi bi wur duac mac thi̱n. Mɛ thiec mac. Biɛ ko lɛl kɛ na ma cäŋ wi̱i̱ cäŋ kodi kɛ a kɛ riɛw tëë ji̱. Bi rɔ bi wä liɛp wä liɛp kɛ kɛm. Kɛ bi la wä liɛp kɛ kɛm ni. A jɛn warning di lat yɛn wä rɔ diaal nɔ. Ɛn wä ji̱n mɛ thiec mac kä Jubɛ. Please. Kä thilɛ gua̱a̱ bi mac jiɛ thi̱n. Dɔɔn a state kä wunɛ nɛ ŋänä bä tekɛ Jubɛ. Mɛ guiy rɔɔd thilɛ gua̱a̱mɛ tɛkɛ mɛ ti kɛ mi tar piny. Ɛn Jubɛ cɛ rɔ bi lor kɛ yɛ gua̱a̱mɛ a bi bɛnɛ. Ma bi ɛ gar a thin thar Jubɛ. Ma bi ɛ gar ja thin thar Jubɛ. Derɛ rɔ tiey ma bi ɛ yɛn dhɔɔl ikɔn in pɛl pɛl ikɔn in ŋa̱c yɛ duɔp derɛ run tiey ma bi ɛ kä mi cia lon ma bi ɛ. Yɛn diaal wiaa Mbolith kɛ wiaa Ndeyɛ. Mɔyɔrɔ wiaa Ndeyɛ kɛ wiaa jiök kɛ bakɛ la di̱i̱n. Kua jiök ba inɛ Nuɔr biak jom. Ka mi ka inɛ naŋ bi rɔɔdu jiɛ mac. Kä mi yiri jiɛ mac bi rɔɔdu, bi rɔ jiɛ guɔ bi gua̱a̱ mi te mac bi ŋa̱c mac kueŋ jɛ wuni. At this time, ɛ time bi taat mi cual nɛ kɔn ɛ misleading. Bi wi̱cu bi ɛ cɛ ka lo̱k. Ji̱n gat Nuɔrä mɔ mi ti kä Juba kä thilɛ gua̱a̱ wec ji̱ raar kä thilɛ gua̱a̱ kac ji̱ raar. Ma wur te a tɛ cap lɔaacdɛ. Bi mëëdan ëë ca la̱r ëë wur in cɔal ɛ Gɔɔk. Mëë la̱rkɛ ɛ Gɔɔk. Mëë la̱rkɛ ɛ wur in cɔal ɛ Gɔɔk kɛnɛ wur in cɔal ɛ Luny kɛ wur in cɔal ɛ Wan. Min kua la cɔal nɛ rɛɛl biɛlɛt. Mi ti kä Jubɛ. Mi cɛ i̱ ŋa̱rɛ. Thilɛ gua̱a̱ wec ji̱ raar liŋä mi message mɛ run ciarɛ jɛ ba jiɛk kɛ Nuɔrɛ run message mɛ ciarɛ jɛ. Mɛ yɛ i̱ ŋa̱ kä Jubɛ. Kä thilɛ gua̱a̱ wec ji̱ raar cakɔ ji̱ bi bɛl läni duŋ Wan kɛnɛ Gɔɔk kɛ Luny. Mëë ca lɛlɛ kɛn jɛ nɛn cɛ la näkä ti nyin wan kɛ la latdä jɛ mi ɣɔɔ tɛɛr yɛ. Mëë ci tuɔɔk jɛ nɛn muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm, muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm. Mëë ci tuɔɔk jɛ nɛn. Luny cɛ pɛrɛ i̱ kɔa ca ter kɔa ni kɔ la ka̱p kɛ Luny. Ca wä ga̱rɛ i̱ kɔa Luny. Ca ka̱p cɛ pɛrɛ i̱ kɔa Luny. Ca käp raan cɛ pɛrɛ i̱ kɔa. Tɛkɛ ni rɛw thilɛ mɛ camɛ wiee rɛy ɣɔɔ wuu wuu thilɛ mɛ luɔ̱c jɛ wiee wuu. Wuu wee yo ŋu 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 wiee cɔɔlɛ Kuoth cɔɔlɛ mɛ cɛ nhɔɔ cɔɔlɛ mɛ kui̱ mɛ cɔɔlɛ man cɔɔlɛ gua̱n. Ca Luny wi̱cɛ lɛ anä thi̱n cɔɔlɛ kɛ ma man cɔɔlɛ kɛ ma gua̱rɛ i̱ kɔa. Thilɛ ram mi luäk jɛ rɛy dɔaar. Cɛ ŋɔa ci Gɔɔk ɛ liŋ wi̱c jiaath ci Gɔɔk ben piny. Ci Gɔɔk ɛ ben jiɔ Luny. Ɛŋu mɛ wiɛkɛ ji̱? Ɛn Gɔɔk. Luny ɛŋu mɛ wiɛkɛ ji̱? Cɛ wee cä pɛrɛ i̱ kɔa ca jiɔ ɣɔɔ bi luäk. Cɛ jiɛɛn. Ca wä luäk. Ɛ Gɔɔk cɛ dep cɛ wä go̱r ci Gɔɔk. Cɛ dep cɛ wä go̱r ba cɔl ɛ Gɔɔk kɛ thok ji̱ käny banɛ cɔl ɛ Ŋɔɔk. Kɛ thokdan wänɛ mɛ kui̱ cieŋ. Ci Ŋɔɔk puɔ̱nydɛ. Cɛ jiɛɛn cɛ dep wä go̱r ni nikä cɛ dep nööŋ cɛ bɛ yuɔr Luny. Ci cɛ wä yan jiaath ci Luny dep cɛ dep cɛ thor ci Luny jiɛɛn ci Luny bɛ raar. Mɔ ci Luny cop raar ɔ. Cɛ Gɔɔk bɛ käp cɛ Gɔɔk jiɔ ji̱n Gɔɔk nɛ a gar maar. Bi cam bi kulɛ com ni ley. Bi cam puɔ̱nynu ji̱n Gɔɔk muɔ̱yɛ ŋä kɛ thɔm ciarɛ jɛ in video dan ɛ very important in video mɛ tɛkɛ example dan rɛw kä naŋ kɛ ji̱ kɛɛrɛ tɛk kädu. Cɛ Gɔɔk muɔ̱yɛ ŋä kɛ thɔm cɛ Gɔɔk jiɔ nɛnɛ ji̱n a wurɛ gar maar ca bil thilɛ gua̱a̱ bä lɛ wä thi̱n. Ɛn ta̱a̱ di mɛ ŋän thilɛ gua̱a̱ mɛ bä duɔ̱ɔ̱r mɛ bä cam jiɛ thi̱n ta̱a̱ kɛ ni̱n ta̱a̱ kɛ jɔk rɛy kɔa. Doth ni ɣöö dee ŋä bɛ naŋ a human being dɔrɛ ŋä wä dɔrɛ ŋä wä kueŋ kä dhuukä dɔrɛ ŋä wä naŋ a human being. Cä ɣɔɔkiɛn cam cä nyinkiɛn yar dee ŋä wä naŋ kɛn ta̱a̱ di pa̱ny ci ŋä kään ni wä kɛ bä kulɛ riŋ rɛy ruɔ̱ɔ̱p bɛ kulɛ tëë gua̱a̱ mi wur kɛ ŋä bi ji̱ jɛ bɛ kulɛ tëë mi tëë rɔk rɔk thi̱n wä bɛ kulɛ a yɔk ɛn bi ji̱ jɛ kulɛ tëë mi top top mi te thi̱n wä. A gar maar bi pɛth ɛ te mi bi cam. A bi ɛ pɛth ɛ bi ɛ cam ɛ. Kä gar maar bi ci luɔ̱ɔ̱ŋ wu a wurɛ bi cam. Wa ɔ bi ŋä cam in täädi ɛ. Kä ŋu mi cem ŋä gar maar. Ey bi cam kɛ ɣöö bi kulɛ cop nɛ garä ti kɔn rɛy ruɔ bi wä cop nɛ mi nani cɔalɛ kɛw kɛnɛ diɛl kɛ tekɛ wuɔr mɛ jiɛ. Tekɛ kɛ wuɔr mɛ bɛy mɛ yɛrɛ kɛ cam jiök kä Jubɛ yɛrɛ kap jiök kä Jubɛ tekɛ wuɔr mɛ bɛy. Jɛ jiök bɛ kulɛ cop nɛ kɛ. Ca jiök garä ɣɔn ɔ ɛ. Ey ci Gɔɔk cɛ ga̱a̱c ɛn Gɔɔk cɛ ga̱a̱c thilɛ gua̱a̱ mi wɛɛ thi̱n thilɛ gua̱a̱ mi carɛ wi̱cɛ mi derɛ ca ilɛk. Cɛ wi̱cɛ lɛ̈ɛ̈ni jɛ thi̱n ci lia̱a̱ ɛ käp cɛ kɛ ɣöö ba cam ɛ kui̱c. Cɛ thil solution cɛ nyuuth thar jiath ɛ wänɔ. Ɛ lap li̱i̱pɛ ni ɣöö ba cam. Cɛ ku nyuur kuɛ wiee ɛ wänɔ ɛn Gɔɔk. Ci rɛɛl la wan la pɛl pɛl la wan nan pɛl pɛl na wur pɛl pɛl nan cɔal la wan. Ram mi pɛl pɛl nan cɔal la wan. Cɛ ben kɛ thar jiaath ɛ cuɔ̱ŋ nɔnɛ. Cɛ garɛ jiö nɛnɛ. Garɛ ŋu mi luɔ̱k thar jiaath. Ca jiö ɛ wur yal ɛ gɔɔ wurɛ kɛ dhir yɛ liŋ nɛ cɛ wee ɣɔk ɛ bɛ liŋ ta̱a̱ nɔnɛ wänɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ gar mi pɛl pɛl cɔal jɛ pɛl pɛl kɛ cɔal jɛ wan kɛ cɔal jɛ rɛɛl. Ɛ gar mɛ tɛ cap ya la guiyɛ duɔ̱ɔ̱r nɔnɛ bɛ rɔm wek kɛ cap. La guiyɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk bɛ rɔm wek kɛ cap. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham. La guiyɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ wan kɛ duɔ̱ɔ̱r ni tuɔɔk bɛ rɔm bɛ wan ti yɛ kuat cɔl yɛ wan bɛ rɔm wek kɛ cap. Yɛ gar ɛ jiɔ bä tɛn nɔnɛ bi te thiäkä. Kɛ guiyɛ rɔ banɛ bi nɛ ya gar ɛmɛ kap piny ɔ dɔ̱ŋ dee mar jɛ. Guiyɛ rɔɔdɛ bɛ dee mar jɛ. Cɛ wee bä ruac ni nɔnɔ muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham, muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham, cɛ wee bä ruac ni nɔnɔ. Ci garɛ wee ɣɔɔ. Ɛ garɛ jiɛ ɣöö nɛnɛ ŋu. Ɛ wee wurɛ ram mɛ jɛn nɛ luny puɔ̱nydɛ ca käp ram raan ca tër kɔak kɛ ɣöö dee kulɛ wädä. Cu ŋän jɛ bɛ raar. Cɛ bi jiɛ wiee ɣä tɛ juɔk cɛ lugo dep. Cɛ luɔ̱c yɛ no̱o̱ raar. Ɔ yɛ luɔ̱c yɛ no̱o̱ raar ɛ ci ŋu kulɛ tuɔɔk. Ɛ wee wurɛ nɛ copdɛ raar. Cɛ jiɔn ɛ ŋɛ ji̱n ɛ bi cam. Cɛ jiɔn ɛ ŋɛ ji̱n ɛ bi cam. Ɔ bi ɛ cam ɛ. Ɔ bi ɛ cam ɛ. Bɛ yi cam ɛ jɛn ɛ. Cɛ yi jiɔ bɛ yi cam ɛ. Waa. Ma gɔɔgɛ. Ɛ wuri a luny ɛ tɛ cuɔ̱ŋ. A luny puɔ̱ny ɛ tɛ cuɔ̱ŋ ni rɛ yi cam. Ciɛ luɔ̱c yɛ kam ni raar. Ma tɛ cuɔ̱ŋ ni rɛ yi cam. Wi̱i̱ dee cam. Kä jɛ na jɛ bɔ cɛ tɛ guam bä rɛ kɔa. Muɔ̱yɛ ŋɛ ɛ tham. Cɛ tɛ guam bä rɛ kɔa. Derɛ ji̱ cam ɛ puc. So lakin kualɛ ŋa̱c ya. Kɛ ɣöö ba ji̱ cam ɛ puc, ma cam ɛ lolo nyɛ thuɔɔk puc cam ɛ biɛ kulɛ com ley diɔɔkiɛn. Amanɛ ŋän ba duɔɔp dɛ kɔ. Cam ɛ lɔ ma, ka ma kiriɛn ɛ kiɛn ɛ kɔn ɛ diɔɔkiɛn ɛ kɔn ɛ bi bɛ cam. Al ma cam duun biɛ lɛ wä cop nɛ nɛy nɛ walɛ kɔn tha̱a̱ŋ gan ɛ diɔɔkiɛn. Ɛn täädi mɛ wɛ, cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Cam duun gar maar. Mi cɛ gui, mi cɛ gui, cɛ kulɛ jiɔ ba i̱ kulɛ cam in täädi ma gɔɔgɛ. Ma wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ma tɛkɛ ca bial ma ram ɛ ku thaar cɛ pɛ man ma. A ram ɛ wä thaar cɛ pɛ man mi la jɛn man kɛ jɛ kɛ buɔp bɛ ba, bi man jal kɛ jɛ ram ɛ wä thaar cɛ pɛ man kɛ kɔn dial man ɛ ji̱ luny wä thaar cɛ pɛ muɔɔr. A man ɛ ji̱n gɔɔk wä thaar cɛ pɛ muɔɔr ciɛ ma ti jiath ɛ ti jiath ɛ ti pany ɛ kulɛ go̱rɛ bɛ cakɛ ni ŋa̱n ɛ kiɛn kä yɛ ma ti jiath ɛ ti jiath ɛ ma. Ci wä gɔɔr rɔɔdɛ lueth na ma yɛ lueth wi̱c jiaath kä luny cä kut wi̱c jiaath ɛ gɔaa tɛt gua̱th nɛm nɛm bi ɛ cop thi̱n derɛ pɛn dɛn jiaath dee jiaath to̱l. Ci wä gɔɔr rɔɔdɛ lueth na ma dhɛ rip ci wä gɔɔr ka̱cni wi̱c jiaath. Ci luny cɛ duɔth piny kɛ buɔth rɛ mi nan cɛ buɔth lɛ wä ŋɔth. Wänɛ mɔ ca muc kɛ solution. Ɛ jɛɛn in kulɛ cie mi lɛ rɔ kä Jubɛ. Cakɔ ben kɔn wan ni diaal kɔn pɛl pɛl diaal kɔn nɛy ti kɔn i̱ cɔl ɣɔrɔ kɔn wan ca guiy nɔnɛ. Cakɔ ji̱ nuɔrɛ Jubɛ jiö gaarɛ i̱ yɛ hee. Gaarɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱rɔn bee ɣɔɔ yɛ camɛ puc in puɔ̱nydɛ. Mɛ cɛ yɛ cam wee ɛ ram ɔ wä thaar cɛ pä man. Ɛ ram ɛ wä thaar cɛ pä man ɛ piɛth kɛnɛ jɛ man yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn te kä Jubɛ. Ɛ ram ɛ wä thaar cɛ pä man ma thilɛ gua̱a̱ wee ji̱ raar. Moc rɔ kɛ cam mä gɔaa. Ɛmɛ gua̱nɛ ɣöö bɛ yɛ wä jiɛ guäth kɛɛl gua̱a̱ mɛ tekɛ mɛ tɔt mɛ bi yɔth thi̱n kɛ gua̱a̱ mɛ ba i̱ gaŋ thi̱n car wucu mɛ wucu cäk nɛ njuɔ̱ɔ̱mɛ kɛɛliw. Moc wucu cäk kä lom mɛ ti kä Jubɛ. Cɛ wucu bi cäk kä lo̱ŋ ɛn. Wucu bi cɛ kɛ lun ɛn ji̱n bi wä thaar cä pä muɔɔr kɛ ɣöö muɔɔr cɛ ji̱ ŋi̱i̱c kɛ ca bial mi kual a buɔt kɛ thok mandɛ ciek ɛ ram pɛl pɛl ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn in kuɛl a nɛn ɛn gɔɔ tɛɛ kɛɛl ɛ man nɛn gua̱n ɛ ɣöö tëë wen la wɛ ca̱ŋ ɛ la wut. La jäl ɛ kɛɛl kɛ man ba ji̱n diaal deem kɛn ɛ man bikɛ kac rɛ jiɛn diaal ba rɛ cay. Da̱a̱m rɛ jiɛn diaal ba ŋi̱i̱c kɛ ko̱t ɛ man kɛ ŋi̱i̱c kɛ jɛ kɛ mi̱eth kɛ ŋi̱i̱c kɛ jɛ kɛ puaak kɛ ŋi̱i̱c kɛ jɛ kɛ ŋu ŋɔa diaal ŋi̱i̱c kɛ jɛ man. Kɔn diaal te ramɔ kɛ caman mi nani ŋuiyi mi ca ŋi̱i̱c ji̱ muɔɔr amä ka yi ŋi̱i̱c muɔɔr a riɛk jɛ la gɔaa kä la bec kä ɣöö gat mi ci man te thi̱n. La pɛlɛ la kuiyɛ kä tɔt ca kuɛn ni yɛn i̱ di kɔn i̱ ci raan pi̱eth la rɛɛt bɛ latdɛ ni jɛ. Tɛɛnɛ kɛ mä tɔt mi la diöör rɔ kä pɛl mandɛ kɛ ɣöö muɔɔr tɛɛkɛ pɛl diaal tɛɛ tɔ̱ tɔ̱ diaal ti la lɛɛlɛ. Min dee lar yɛ ɛ jɛn wiaa nɔmɔ ca moc nɛ wun ɛ cal nyɛ thilɛ wun ti pɛl pɛl bat te raan kɛ caman. Amanä thok ba wä thok muɔɔr bia kul ŋa̱c ɛ ɣöö ciek ɛ very important. Yes, ɛ gua̱n ma cakɛl ni tɛ ti den lo̱kä jɛ bat ɛ gua̱n pɛl tɛ pɛl iŋuan wi̱c ɛ lät ɛ 24/7. Ciek lät wi̱c ɛ 24/7. Wut la lät wi̱c ɛ mɛ cɛ kɛ gua̱a̱m i̱ wi̱c ɛ lɛ wä dhup ɛ wut bɛ kuɔn ɛ ɣöö dee na kɛ dee ti ji̱ lät. Ba dɛm puɔ̱nydɛ in ciɛk cäŋ ci wi̱c ɛ wee dhup in ciɛk cɛ la guiy nɔn la guiy nɛ wä bɛ bä raar kä mac kɛlɛ mɔ di in ciɛk. A ta̱a̱ ciɛk la guiy nɔ mac kɛlɛ mɛ bɛ bä raar di. Ɛ jɛ ni dee lar yiɛ nɔnɔ ca bi wä lɔŋ bä lar jɛ yɛ wä Jubɛ. Ɛ go̱rɛ wä from this week ɛ wänɛ kä juɔ̱ŋ tɔ bi ben tɔ bi ram ɛ wä thaar cɛ pä man. A riɛŋ ji̱ Jubɛ Ɛ raan cär mi ci dämuɔr kä Jubɛ car pɛl mandan ɛ walɛ pi̱i̱th ɛn kɔn kɛ car ta̱a̱ ɛ la tëë kɔn bi wi̱c kueŋ thi̱n ɛnɔnɔ. So nɛnɛ cɛ ben kä yɛn man cɛ la tɛth kɛ ɣöö yɛn man ɛn täädi mɛ pɛl diaal bakä ku jɛ kä yɛ. Mɛ wiakä wä pen kɔ kä bi wiee ni kɔn a yoo ca kɔn pen pɛl ɛman. So mani kɔn ni thuɔɔk ti kɔn ni ŋa̱c kɛ ɣöö dee na cieŋ adi tɛkɛ kɛ pɛl. Ɛ jɛɛn muɔyɛ ŋä kɛ tham yɛn nyɛrɛ diaal ɛman yɛn gar ti pɛl pɛl ikɔn ca raan ŋi̱i̱c ɛman kä ca raan ŋi̱i̱c ɛ gua̱n muɔyɛ ŋä kɛ tham. Muɔyɛ ŋä kɛ tham. So ɛ jɛɛn inan in bee ŋä raar in ba bɛ lar yɛn walɛ mɛ ɣöö ta̱a̱ in tekɛ South Sudan cɛrɛ kɛ ta̱a̱ wurɛ min cɔalɛ rɛɛr. Ja̱ŋ puɔ̱nydɛ cia kam raar yɛn cia ŋi̱eec cia wä na nuäärä cia lɛl di cɛrɛ kɛ luny mi ya kam raar ɛ kɔa yɛn ji̱ Jubɛ. Liɛŋɛ jɛ ɛ gɔaa example ɛmɛ yɛn ɛ gat ɛ wuth maynä. Ja̱ŋ cɛrɛ kɛ luny mi cia wä kam raar ɛ kɔa kä Jubɛ kuɛɛlɛ jiö nɛnɛ kɛ wä nɛnɛ bi kumɛ dɛ kulɛ gɔaa bɛ jɔlɔ kɛ näk yɛn ɛ kɔn te kä Jubɛ. Kɛ ɣöö bi kumɛ dɛ kulɛ buɔ̱m bɛ näk yɛn ɛ kɔn te kä Jubɛ. Ɛ cap Ja̱ŋ ɛn ta̱a̱di. Ɛn ta̱a̱di mɛ kɔn ca kɔ ben kɔn nɛy kɔn ca ni te nɛy raar kuɛ.